Õppisin eritu tarkadelt näidust, kõik lugesin silmist neid välja. Sõnad, mis sündinud marude võidus, liivad uiskude taandavad nälja. Pildid, mis neelavad endasse tondid ja surmavad haiguse vaimud. Iidsete loomade elusad kondid olid ennetes tunede kaimud. Iilide tiivule kriivitud, kerged planeetide märkide jooned. Öödeks, mis moondavad hommikud herged, saviks lõhuvad tagasi hooned. Olid mu toiduks, kui raevutses tuul, varjud liirivad vaitisid kuul. Määnd oma maetinad minuga peagi, laud seljal, teine mu rinnal. Seepärast enda ma nime ei teagi ega seda, mis oli mu linnal. Nimi kildudelt veeldi mind hüüab, mind linnuse asegi kadun. Asjatult mälestust teilt teda püüab, pole elus ma tuttavat tadun. Sõnu vaid preestri, kes leelutas, ihud reas mattidel laulu ning allas. Siis tõusid pimedus täis minu pihud, aastatuhanded otsisin kallast. Vahus, kus uputas maailma toe, hullult kasvav ööd usaselt soe. Eritu randa, kus kohises meri, veel eile ma mäletin vaevalt. Täna mu enese hääbunud verit sadas teed ära liivast ja taevalt. Tõkkeks nüüd lagedal lahiseb raju, järv kahiseb valmivat nisu. Kanali veerest on kadunud paju, lahmel mägedes kuhkinud risu. Kui talle siljuti minna mind kästi, ei sammuda nüüd leia mahti. Üht ainult mäletan tänagi hästi, süda sellele jäädavat lahti. Kuidas ma ootasin tumeda tööd, mitte endale põimides tööd. Küllap on kuskil veel alles to magan, eks tänagi laevurid hiiva. Ankruid säälen, mina igatsust jagan oma veresaust märgunud liiva. Ega taas koolnud nägema sattu, siin vaevaldes kunagi mitte. Kuidas ma küünetlik kiskusin hattu, tama riskist kord rebide sitte. Õitsema tulevaks kevadeks rohtu, sest pakitsen otsatud rada. Mil pole pöördumislootuse ohtu, ees mu vaiksete lompide jada. Millel ei räävutse sügise tuul, tean ju selgelt, miks laigud on puul. Kardanas nunnaki tõmmukad teed, sest kõik mustlased kiidavad teda. Mu väsinud varbaile. Ning mu tallad ei tea, kas õigust nad räägivad siis, kui ütlevad, et ta on ainus hüüe igatseda. Tema, need samad punased ulmud. Võib-olla ta lõhkeb just punakast naerust ja linnarahva kulmud on kaarjad, aga ma kardan, seal palju on heinu ja kuigi kastes need niiskuvad uduse lööd, et nad haljaks ei saa seda teada. Ehkki ronib üles maavaiguga pigitatud võõralt maalt toodud lubjaga valgendatud seinu. Metsik viinapuu imab väed. Ikka on jänune selle all maa, ikka surevad sipelgad liivas. Kui oma verega kastaksin teda selle ööd, mil linnude süda on mu silmade vastu. Heal ta ei kiiskaks nii nagu tondi röövitud rammu, laine, mis hüppab üle ajal. Ma tean, et nunnaki tee on ilus ja paprit sahina lööd. Aga kui astun vaid sammu välja oma mõtete sasises tonnis, mõtlen juba, kas keegi seal silub mu juuksid tuna homme. Kardan, et imelt tühjaks mu lõppunud soonest keegi, kelle nimi on uus igal õhtul. Nii jõuan vaid mineku hooni ja rännulaulu viis on tulemas suust, mis jälle naerab. Aga siis tean, et loota sealt pole muud sureva tantsu õhtul, kui vaid venena kooldunud noorub kuud ja otsatu kaudes kaares kõikuvaid rõõme, kui palju sõõme kinnale punaseid. Küllapses piisaks masendunud hingel, mis on kuivanud soolaseks niisaks nutust. Kuid ma mäletan hästi, et ainult haavu saab igasse rakku see, kes nagu musta sügisöö tuules hadiseb haav. Ning linn palmivate õhtega lõunal ja pikeneb vari. Kaugete rõõmude eest ei suuda lennata pakku teisel pool tulemägesid ja rossi jää seina. Oh, see punane täht tee lõpul ainult täna on ta sääl ja ei iialgi enam. Näe nii teda silma. Oh, jumal, ta punane täht. Ja ma kõnnin tast ära. Nutta ju öeldi, ei aita, ainult nukramalt pinguvad kulmud. Kuid ikka too punane täht on vakka tee lõpul.
kuhu ma iial ei saa. Nagu Orioni udu ahkuu sirpaid pilvede taga, vaatab looja mineku teed, ega tunne mind. Issand Jumal, mis hääd võin ma puudele teha, et nad on rohelised, kuidas rohelised täna. Õpeta mind, sest lehtide vahel sütivad aina, kustudes üksteise varju tähed, nii palju taamamalt talved eest ja rõõmsamad täna. Oodates. Aga mul pole püha vaid päev, kui ma sellelgi miskit ei näe. Issand ära viimi. Näe, keegi pole su puid armastanud nõnda nagu mina. Keegi vaadanud tähti nõnda nukrat ja lootes teadmata, mida küll lootes. Ah, aga puud ei vajagi mind. Neil on küllalt sest õnnes, et veel elavad oksad ja koguvad tähtede kiiri. Päikesse kasvavad lehed. Oh Jumal, kui sa teaksid vaid seda, kuidas nad on mulle. Kas mind käsiksid siis surra taas raasu lootusetumas ja unne? Küllab lepiksin sinuga, annaksin alla viimati su käsule, aga oh issand, ühes neist magabist õde mu õde sumeri soodes. Kui ma vaid aimaksin millises, seepärast surm vaikselt astun, hiljukesi vaadates seda punavat tähte. Usun ju õde, iga kevade tulles, igale lehele lausu, olge talle rõõmsad, oi olge hääl. Kellad löövad, sinu hääl kostab mulla all. Ah, ma vandusin ju vaatama minna kuud, siis kui lõuna taeval loojub ta magani vene. Siin hüüda kinni silmi läbi metsa elevandi luus. Kui väga palju tinedaid pääli, leensate lillede õitsedes, pilvede tummalt ükskõikseid rände kaugele maile ja tuulte samme üle kiiskavate ratkade igaviku. Ometi korra liiva joonistada tahtsin sind, kartsin olid ju mõttestki ilusam. Ning ei osanud. Lõunatuule tiivad hõljusid tugevamalt, kui mu tõmmud käed. Ainult korrada sulgega lükkas ja kuhu kadus see, mis oli mu sünnimaa. Otse kui valmi viina kobar väikeses. Mõtlen säälaga rohivaid salisid ja sädeles taevas. Kuigi läinud oli tema, kes siras nii kaunilt kaunimalt, la suur kivist unes. Miks ma ei mäleta sellel kurval ja valusel õhtul, mil kellalöökide läbi lähevad lõunasse kured? Miks ma ei mäleta silmade valutades pikas pimedest päevast? Naersid ainult, kui kõnelesin nukrate tasa. Sellest, kuhu saavad kord malevate jäljed. Aga ma ei mõistnud, miks oli rõõm sinu silmis, ega tea täna. Ütle nüüd ehkedest liivad uiskudest läbi. Kas seepärast sinu suu oli kaunis vaid? Et mitu savilauda surusin täis su nime ja ükski ei laulnud nagu sina. Laisalt astus õhtu, palmelt piidusid tatlid, varsti magus soolased nagu sinu suu, mu igaveste unede lemmi. As nunnaki lapse nukrad huuled kiiskasid nagu üle rohtate kõndiv kuldne päikese jää, nagu kibuvid sa marja tügisilmade tulles. Ah, iga võrre mulle vajutas vaikimistiiva. Ja sinagi küllab mõtlesid pole tormivat meest, kui see poisinäoga väsinud ensi, kes minuga nutaks ega naerda ei julge. Kui su hääl oli tuli endili mäe, sosinal pikkisse varjesse. Mu keha preester emmes sarra, kas kuri on jälle? Et kühmult nagu pikse pilv, vaata ometi, tudin kirra. Sinu täht tuli taevasse juba. Tee nüüd natuke targemaks mind nagu linnu poega, silmile õpeta nägema tähtede vilmi. Tean, see on kirra, aga ka ei too, kelle silmad nii soojad on pääs. Ja kauged kanalid mööda tuli nimmast Venemaa koju. Kellad löövad, sinu hääl kostab mulle alt. Ah, ma vandusin sulle vaatama tulle kuud, siis kui lõuna taeval loojub ta hõbedas paar. Siin näha kinni silmi läbi metsa elevandi luus. Tuhandeid aastaid olen oodanud su tuvi häält, astunud õuelt teisele. Ei ma usu, et tark nii saava lugeda suudab leiget vett, mis nippurist voolanud mööda. Tähti, mis hingama läinudki kallas ülle. Vaata, taevas on vana ja tuul lõpeb ära. Maailm saab halliks praguneb keed ja igast lõhest tõusevad hinged sõtta. Oi, mu pruuni silm mööda. Kas on kuskile veel peidetud punane laud,
millele surutud tulisem loits. Kui savi vormi voolab vask, sina ju tead. Laiali tuuled on viinud sinu hinge viimased tähed. Kel tead ammu, kuhu küll nad lehiks ajavad nii. Varsti sa viimasest peljuski minema pead ja pitse noad regivad lahti puude süüd. Taevaste pöördu veemine nõusse ma ei jõuagi oodata, enne kui nad jälle liiva villuvad silmile mulle. Panevad magama sinna, kus sina kiivad tolmust vett, sööd ussidest leiba, kus ma ei tunne su häält ega sa eluvett valada su kalgele näole. Kuigi tuule südamesse noolena tungid mu hõit, et ta puhtaks hõõruks su ripsmed, hälbi ja rohtlas. Ja nägema puhuks su silmad, mis korra ootasid mind, siis kui liiva kõrve taha läks puhkama utu. Oh, ma pean andma ju sulle ensu hõbedase vene, vaikset kiiret tumedaisse juustesse, sest ma lubasin nad tuua siis, kui olime noored, aks nunnaki aegades. Ja ma vandusin vaatama minna puud, näha kinni silmi läbi metsaelevanti luust sinu siledaid pruune põldi. Ja kui ma vahel näen, et miski veel nii ilus, nii kauge nagu pilv, mis sureb suvelõuna, siis meenub ammu unes keegi päed mu silus ja juustel oli raugev lõhn, mis valmind õunal. On enne, kui ta hirdub öösel lehte vahelt ning ütleb igaveseks hästi jätu, siis nagu tuleks uni jälle minu juurde ja lausuks tee, mis tahad, aga ootan ammu, tead ise küll, all selle leinapaju suure, kus varjud lilledega katsusid siis rammu, kui viimne vaba päikseloojang võttis kahelt, ka nende iidselt nukra hästi jätu. Ma kõnnin hoolsalt, aga igal päeval ära, mul unub äkki, miks ma tammun teadvalt nõnda, taas aiman, et on kuskil imeteldav sära, mis siis, kui olen näinud kogemata mõnda, kes nagu uni puhub üle verel lauge, kord jälle oma leebe hästi jätu. Kõik, mis ma teha võtan, siis on ajaviide, ehk küll ma mõtlen, et ta viib mu lähemale. Nüüd juba sellele, kes taga tõuguriide, kord vaatab mind ja hõlgumale pale. Siis pole enam kirgas uni surnust kauge ja huulid hõõrun unund hästi jätu, sest sinimille tõitsud valge pilve vilus. Hoidsin end ehade kaaslaseks sulle ning särasid rõõmudest aastat. Aedades õlmitses elu su tulle, miks nad nüüd süda hagudeks laastab. Ehitad murule suremispaiku, teed süngeile naistele maju. Tead juba, ei säästa rohelist laiku need, kes kardavad rohi toob saju. Sadu toob tüütava sügise raju. Kuid minu võib minema sinna, kus juures hõbese puranud paju kuulab tüdrukes minuga minna, põimide suguri lilledest keed tahab täna veel toonega teid. Kauem ma enam ei tõrkuda suuda, siin öeldakse, et olen neetud. Kui seda leigeelel eluks ei muuda, mida paremaks eluks on peetud. Neil pole kunagi naerda või nutta, on rõõmudeks väänata valu. Kui enam tallad su poole ei rutta, nüüd ju lomberda määrdinud jalu. Unikult varvad on nõnda täis pori, hing armine risti ja rästi, sest olen maailma väsinud ori, tammun haigelt, kui seksi vaid kästi. Kord tema õnneks on pilgata mind, sind ei pääsnud su südamind. Kuule mind kaugema muistine õde, on õnnistus ununud kuude, vaata ma tean, et mu kartus on tõde ja see osa mu kuivanud luudel. Ära mind üks ise jäta, vaid ole nüüd kahteva hinguse ligi, kui sa näed, et neile aitajaks pole, vaid vigade toiduks mu ligi. Koguda siis oma tõmmusse pihku, võtta ära mult valutav veri. Köida mu vaevad kõik kõrkjaine vihku, mõttes tuultele lõimeks keri. Nendega osta, kui kaelas mu linn, lahti endale märtsima hind. Tõmba mind varsti siit kaugele ära, et keegi ei kasutud raiskaks. Silmist suunedelt nopitud sära, verd ei laiule teedele paiskaks. Oled nii hää minu õde ja rõõmus kui päike, mis looja ei vaju.
otse kui laps oma mängimislõõmus, kelle ümbert ei sädelus haju. Kas sa nüüd naerad, kes sügise raju ja silmalaud ootavad sinna, kus juurel lehitu pakatanud paju seisab veli, kes sinuga minna, põimides huburi lilledest keed, tahaks täna öö toonela teed.